Atu rezolve problema eletrisidade ne'e presiza tempu naruk, labele iha loron ida, rua nia laran. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal ba jornalista sira hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Nia hato'o asuntu ne'e relasiona ho preokupasaun husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál ne'ebé lamentavel ho ahi ne'ebé sempre mate-lakan durante ne'e. No tuir ministru, problema eletrisidade ne'ebé mate-lakan presiza tempu naruk hodi rezolve, tanba sei presiza troka fiu sira ne'ebé utiliza kuaze tinan 10 resin ona, i dala ruma ahi mate-lakan mós kauza husi ai-tohar, anin boot, entaun ekipa sira tenke tesi ai. De'it, klaru katak ahi ne'e buat ida relasaun tebetebes ho ema hotu nia vida. Ema hotu agora dala ruma barak lakohi tau ona ahi, tau de'it uza listrik ba buat hotu. Ne'ebé ahi mate ne'e la'ós de'it deputadu sira preokupa, ema hotu preokupa. Ha'u rasik ha'u-nia an mós kuandu mate ha'u preokupa, tanba ema hotu hatene ha'u hakiak ikan uitoan, uza hotu listrik. Kuandu ahi mate ha'u-nia ikan ne'e, ya, mate hotu ona, ha'u mós preokupa. Mós di'ak, preokupasaun sira-ne'e hotu fó hanoin nafatin ba ministériu para atu esforsu iha di'ak. Só ke ohin mós ita ko'alia uitoan kona-ba asuntu sira-ne'e, ha'u informa uitoan, kazu sira-ne'e la'ós ita atu rezolve loron ida rua. Problema sira-ne'e la'ós ita rezolve loron rua, loron ida ka rua, ne'e presiza tempu. Pasadu ida ita hotu haree, foin semana fulan ida ba kotuk karik, ita bá lansamentu, Primeiru-Ministru lansamentu iha subestasaun. Ida-ne'e opsaun ida hotu para atu minimiza ahi mate. Tanba durante ne'e subestasaun ida de'it ahi mate, mate hotu kedas, la iha backup. Fiu sira-ne'e tama hotu, imi haree até ke sa'e ba, iha ahi sira-ne'e leet hotu. Fiu balu kuaze 10, 15 anos ona, tenke ser troka. Ne'e mak imi haree anin uitoan, tempu udan hanesan ne'e ahi mate barak liu, tanba bee konslet lalais tebes. Anin dook uitoan, konslet, trafo ida nakfera, feeder ida haksoit, ida-ne'e hotu mak ahi barak. Mas buat sira-ne'e la'ós loron ida rua ida. Ya. Presiza osan, presiza ema. Imi haree ita tesi hali hun ida de'it, ita presiza semana rua, hotu tolu tan. Presiza osan, ba ema han, ema haree, buat sira-ne'e hotu, lale, bombeiru sira, ba tékniku hotu, la'ós ema ida rua, ba tau hali hun. Mas ne'e fó tempu ba ministériu. La'ós dehan ahi sei la mate ona, lae. Ita buka para atu minimiza ahi labele mate. Loron ida rua. Enkuantu tuir komunikadu ne'ebé Timor Post asesu, Konsellu Ministru delibera hodi autoriza realizasaun despeza ba kontratu subvensaun ba transferénsia provizaun husi OJE iha programa Ministériu Obras Públikas 802 eletrisidade ba EDTL EP ho valór dolar amerikanu millaun 166.5. Montante orsamentu ida-ne'e atu garante rekursu nesesáriu ba EDTL EP, entidade ida ne'ebé superviziona husi MOP, hodi garante fornesimentu enerjia elétrika iha territóriu nasionál, servisu públiku ida ne'ebé esensiál ba populasaun no ba ekonomia país nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.